Kita melanjutkan perjalanan yang sangat jauh. Ada yang ketinggalan nggak kayak kat atau hutan atau nggak ada. Situs-situs gunung. Wih, nyangka ular. Ketipu sama ular. Woi. Lihat yang di belakang. Udah nggak kuat kayaknya. Banyak pohon cemara. Nah, banyak tupai. Hai guys, kita sudah sangat jauh berjalan, tapi belum ada angkot. Jalan ini mana ada angkot? BCG. Tuh, apa luar deh? Apa luar deh? Hei kawan, pada sakit ini. Hai guys, hai Gus. Kembali lagi dengan terjun ya sebagai Mana? perjalanan menuju ke Tupai ya? Bungun, Kota Bandung. Hai guys.